kagum atas keindahanmu. Gerdong, Kulu, Lauser, Selawah saksi atas kegagahanmu. Lok Sedu, Lok Nga, Sabang sebahagian bukti atas kecantikan pantaimu. Harimau, badak dan orang-utanmu sasaran penyelidik dan pengamat bumi. LNG, petroleum, hutan tropikal, emas, nikmat Allah akan kekayaan tanahmu. Meneteskan air liur perampok-perampok asing untuk datang ke negerimu. Silih berganti, Portugis, Belanda,